telah terjadi kebakaran di tengah kota. Super Kucing pun dengan cepat menuju gedung tersebut. Suasana di dalam gedung dipenuhi dengan asap tebal dan api. Terdengar suara tangisan anak monyet, minta tolong. Super Kucing pun mengerahkan seluruh kekuatannya melawan panasnya api. Suara reruntuhan dan ledakan di mana-mana. Akhirnya Super Kucing pun menemukan anak monyet itu. Dia bergegas membanya keluar dari bahaya. Semua warga pun bersorak gembira.